Tɔgbui, mi do gbe na woe. Aha, mi agbe be miawoe nyi efiɔ le Gbetsogbe le fie. Ɖeko ma ɖe ɖoko gɔme ne miabe dzikpɔ nukpɔtɔ wa. Wo ŋutɔ ɖoko la se. Be tutugba le nyi be nya ŋkɔ nye tɔ tɔgbui dovi agbogã. Míagblɔ be ke mía tɔgbuiwo siwo le Ghana, le Togo me wova tsi. Wova tsi fie kpɔa, ɖɔ gatɔ mí, ɖɔ kpo mí kplɔna. Ke mía tɔgbuiwo kplɔna ɖɔ kpɔa, míawo tsã ko wova tsi míawo tsã kpɔ ɖɔ kpo mí kplɔna. Ɔ, mí lea, magblɔ be anyigba dzi ke mí lea, mí míawo ŋutɔwoe mía tɔgbuiwo ŋu ƒle o. Mía tɔgbuiwo ŋu ƒle o. Woawo va le anyigba le fie. Kpɔa míagblɔ be ko wova le anyigba nenea, ah bon. Anyigba ezu woatɔ satɔ ano gbo le afi ɖe kpɔa ezu tɔ. Kpɔa afu ata kpo dzi mi ɖo. Magblɔ fia tɔgbi gbetsogbe edu ya gbetsogbe. Gbetsogbe yɔ ni. Bon fia ko nɔ yi va ya tutu gbã afua ko va ɖo pɔ ɖa. Mi kpɔ be eva na be afua va le gbãdzua. Bon fivi ko kpɔtɔa mi le dɔn le yi ŋgbodome. Le dɔn le ŋgbodome kakaka. Mía va gblɔ be mí va ɖo afia ɖea, aƒua va ɖe fu na mí sugbɔ. Ke Mawu be amewo vevea, eva fia be wova ɖo kpɔɖo yeye ɖe fia kɔa, eva kpɔ be aƒua va tɔ te. Bon, ke wodzi nya ɖe gbetsogbe fia kɔa, mezu gbetsogbetɔwo me. Ke tɔgbui madza, egbea be ŋkeke ma megava li o. Wòku fia mekpɔ be eƒe ame wuiɖekɛwoe ya. Ke wòdza wɔ dɔa, nye nɔ ŋuti wɔ dɔ kpli. Wò kekekeke hafi wòva ku. Bon, ke wòva kua, ke ke wòle agbe anyigba yi wokpɔtɔa, míva li tusi anyigbawo, yɔ anyigbatɔwo, menye gbotsogbɔ ɖeka be anyigba ye o. Míva yɔ anyigbatɔwo, míva do gblɔ kple wo, míva li tusi anyigba kakaka hafi gazedukui va va. Ke gazedukui va va, gazedukui va gblɔ be bon, ame yiwo tɔ yi anyigba eɖo ɖa dzesi wo. Kɔa míyɔ anyigbatɔwo va, wova do go kple gazedukitɔwo, yevuwo so Amerika kple tɔwo, amewo sona Ghana, amewo sona Nigeria, wovana. Mídona go kple wo. Maya tɔgbia fia ŋutɔ le agbe, fiavia ŋutɔ le agbe. Kɔa mído go kple wo nenema kɔa míle nya ma dzi ko kekeka. Fifia efiavia le gblɔ bena ne wobe woawɔea, ame yiwo tɔ nye anyigba eya ne kpɔtɔa, ele be woatu fe na anyigbatɔ ŋutɔ direct. Míe bena woasɔ ga ne gouvernement hafi gouvernement la tu fe na wo. Kɔ míwɔ bɔbɔ mɔ kakakaka kɔa, míva kpɔ be gouvernement va da asi ɖe edzi be yewoatu fe na wo, ne woatu fe na wo, woatu fe na wo direct. Gake vɔa yewo va lɔ ɖo ɖa nɔ me, yewo yewo be ŋku ɖo ɖa nɔ teƒe, woanya be wotu fe na ame yewo. Kɔa ye míle dzi kakaka va yia, wova tu fe na anyigbatɔwo. Gazedukea, wova tu fe na anyigbatɔwo, ame yiwo be anyigba xɔ le gazedukea be anyigba mea, wova xe fe na wo. Ku gɛni hawo numa leke woyɔna homawɔhawo kple ame kpɔtɔewo kɔ woxe fe nu. Ke ame yiwo wɔna bɔ le anyigba dzi hã woxe fe nu hã kɔ nu sia nu me kɔ sukaɖa meli o. Faxe yi ŋutɔ hã ye fiavia le agbe mete yi ge oa, nye nye tɔgbui dovi wòdɔ ɖo ɖa be mayi ɖe ye teƒe. Makpɔ be banki ɖe le nua tsɔtsixɔ ene le Enuma asigãtoa, banki ɖe le yebe ƒu gome aleke. Fi ma wova tsu fe na amewo le ma. Ema yɔ ame sue keke ye wɔ dɔ kple wo ne kple yevuawo hafi wova tsu fe na wo. Vɔ anyigba kpɔtɔe li. Eye anyigba kpɔtɔ lia, a ezu anyigbatɔwo tɔ ɖoa gouvernement mexɔe etu fe na wo. Abe ale woxɔe ame aɖewo tɔ wotu fe na wo nenea, wòvana mexɔ ame yawo tɔ atu fe na wo direct o. Anyigba li. Ke anyigba lia, míagblɔ be sazɔvutɔwo vana be afi ya pɔ ɖe sɔe na yewo. Ezu yewo tɔ. Afifia wòzu mia tɔ ɖe, mixe fe na anyigbatɔwoa? Abe alea Gatolika xe fe na anyigbatɔwo nenea, mixe fe na woa? Wobe ao, yewometu fe na wo. Gake fifia ezu amewo tɔe, ke ne amewo ŋutɔwo ɖo drɔ̃ ne wobe yewoasea, woate ase faa. Alo ne wobe yewoava xɔea, ke woatu fe na anyigbatɔwo. Ne wotu fe na wo kɔa, problème meli o. Míle ema dzi kakakakaka kɔa, sazɔvutɔwo hã be anyo, woɖe yewoatu fe nu. Ye me ye be megbodomea, ye wòva dzɔ be míli kɔa, ye ko efiawo, efiawo Bagidã, Ebe, Kagɔme, Kainkɔƒe kple fiɔmɔwo wova yɔ mi be fifia wobe ele be mía adzo le fia. O, mía dzo ɖeke hã be gouvernement dɔn yewo be ne va wɔ dɔ so fia be dzodzoa ŋuti. Kɔe mi bɔbɔ wɔga, mi va wɔ bɔbɔ le Pastor James be yebe tsɔtsi xɔ me. Le Gbetsogbea be anyigba dzi le fia. Tsɔtsixɔ le fima fia. Vɔ mi le nya ma dzi ka mi be ao. Míawo ɖɔkplɔlawo mi nye. Mi ma te dzo le afuta ava atsi ave me o. Vɔ ne wokpɔ teƒe na mi le fua ta la, mi le d'accord. Mía ta adzo faa woaɖe mía da ɖe fima, woatso xɔ na mi, nu yiwo wowɔ woawɔe na mi kɔa, mía ta adzo faa. Ɖoa ne nye dumevia kɔa, ame gbɔ ko nanɔ. Míawo mi ma ta nɔ ŋkɔ ne gouvernement o. Gouvernement ma ye be gɔme míawo mi le. Nu yiwo be míawɔa, eya mi gblɔ no be woawɔ ne mi no gbe wɔe na mi kɔa, mi kpɔ be enya ma la vɔ. Mi le dzi kakaka gouvernement ma enyo esi ke yewoa trɔ megbe dome. Ekɔɖutɔwo hã le eme hafi wova, yewoa trɔ megbe dome. Ne yewo trɔ megbe domea ɖe, yewoa dze agbagba anɔ teƒe dzi na mi vɔa míawo ŋutɔ mi nɔ teƒe dzi. Mi dzi teƒea ne mi kpɔe miana yewoa nya. Ne yewo ga kpɔe woana mia nya alo. Mi li ʋu kakaka va se ɖe fifia. Mo kpɔ teƒe aɖeke kɔ ɖe mi fia bena ɖe. O, mi ne dzo. Ke nyitsɔ ya mi lia ye ko afia godzi mi tu kɔdzi ɖo. Kɔdzi afiɔ tua enye tɔgbi dovi, tɔgbi dzineku, kofa, atsiogbe. Míawoe si nye woma ne gatiti ke hafi wotsu kɔdzia tso asixɔ kple frigo xɔ etso ɖe fima. Kɔ kɔdzia li. Sukuxɔ hã eye wotsu na mía ye hã li. Kɔa míawoe li keke kɔ wobena wodza va ɖo dɔwɔƒe ɖe kɔdzia ta kɔdzia le vɔ agbea dzo. O dɔ gbogbo ɖe kɔdzia ɖe kɔdzia dzo leke hã. Ke ne le nenema ɖe ele woatsu kɔdzi bubue hafi aɖi adzoe. Kɔa ɖeko be wo be yewoasɔ kɔte ava da ɖi awɔe gbɔ gbɔ hafi ne après woava tu kɔdzi anyi be o. Edu sia du ma nya míawo mi mekpɔe kpɔ. Kake wo sukulatɔ hã woaɖi dzo ava da ɖe afi yi godzi port nye port tɔ ye wokɔ ne mi be míanɔ ame kukuwo ɖim ɖi. Ame yiwo ne ku tsaƒu me ye womekpɔna tɔ na wo. Kɔa ele nyanya me ne ame sia denyɔ. Kake ame sia denyɔ tɔ sɔ ga na mi be mi nɔ tɔkpa ɖo amewo vana zã me. Ame ɖewo vana va hona, ame ɖewo dzona. Wofina ame kukuawo. Kɔ ame sia denyɔ mi va yi gbɔ va ɖe me nɛ. Kɔ ame sia denyɔ mea ne ma le nema ke menyɔ ke ele be míatɔ kpɔ atrɔ do ŋua. Kɔ ame sia denyɔ da asi ɖe edzi na mi. Sɔ ga na mi. Mi tɔ kpɔ kaka va ɖo fi ɖe. Be ega meva su o. Mi gatrɔ ga yi gbɔ ke. Ye ŋutɔ va kɔ yebe geometrewo kɔ ɖo ɖa. Wova dzidzi fi ye mi ɖina ame kukuawo la. Mi va sɔ fi ma dzidzi. Wosɔ plan wɔ sɔ ɖeviawo sɔ yi na ame sia denyɔ. Evɔ míawo dzi kɔ vɔ evɔ ye ko préfet be woaɖe sukulu ya wotsu nu ɖeviwo yina woaɖe sukulu la dzo ava de ɖe fi wodzi mi ɖina amewo ɖoa woaxɔ ame kuku mɔ le fi ma. O enya ka kpatakpata kɔa wodzi amewo sɔdzɔwo ku sɔdzɔwo va kɔ ɖi edzi ɖevi ɖo wobo so nka lɔa me be fi ɖe mɔ wobo so wova kɔ ame kuku ko xɔm wova le. Ame le xɔme kukuwo o. Leke wɔ yɔ xɔme kukuwo le kan? Mi va dzo mi va ame sia denyɔ gbɔ. La so nya gblɔ na denyɔ be ah. Fia mi ɖiɖi na mi va mi gblɔ gba mi gblɔ ne sebe de Paul. Mi gblɔ ne. O ba be mi va kpɔ ame sia denyɔ mi va denyɔ gbɔ. Ko nya kɔ gblɔ na denyɔ be yɔ. Be me se nya ɖeke o ɖe. Leke wɔ ame kukuwo nɔ anyi fie teƒe yi li nɔ mo ɖiɖi me kpɔtɔ na wo. Amewo tsi na ƒome wo papana. Eɖoa ta me nɔnɔ wo ŋu. Eɖowo gblɔ na kekeŋ hafi na gogi hafi akɔe abla ŋutɔ ava ɖi hã. Ye hã enya ke. Fifia nenema mɔmɔa, wova wo hom, ame aɖewo va eme kuna eye ne wova yi pɔra sebeawo, woɖena foto ame aɖewo hafi wova kpɔna ametɔ, ametɔ vava ne wosɔ foto fiana kɔ be yewo amea, wova kpɔna mí. Ah, mí be fie mí ɖea vɔ mí va srɔ̃ yɔdoa fiana amewo. Woawo ŋutɔwo va wɔna tɔmbo na amea aɖo kpe nɛ be ale be teƒea megabu na yewo o. Nenema amewo katã woho va wɔ tɔmbo bu woe ko lɔ ame kuku mawo katã kɔ ɖe eme. O, enya ke nye nyea? Kɔ mi le nya ma dzi kaka wo va amewo hom, amewo hom, amewo hom kaka kɔa. Kɔ mi va se kɔa, emi va gblɔ ne mesia de nyoa, mesia de nyoa va ku ŋua gɔme be nɔ. Enya ma yi ɖeka le sebe hã be leke ŋu ya na yi leka. Kɔ kpɔte akpa ma ya la, wɔntɔ fia hɔ ɖeɖe. Prefia kplɔ mesia de nyoa, fia hɔ be dɔ wɔmɔ le. Kpɔtea mi mega va si o. Míagblɔ be sebea bena ne mɔ nye mɔ nɔ nenema la, eya me ko ɖi ge ya la ɖe teƒea. Ne nu yi na dzɔa ɖeko adzɔ. Ɖoa yewo mese nya ɖeke o. Ɛɛ adenyɔ hã be yemese nya ɖeke o. Emɛ ɖa be yemese eke yewoawɔe ɖoa? Eya ne ame kua, eva ɖe ame ɖi kɔa. Ne amewo tsi aƒu me ne va kɔa, eva ɖi ɖe teƒea. Gbe ma gbe wogava ame ɖi ge ɖi, woga amewo ho. Ye Sebea ŋutɔ va ke ɖe wo ŋuti. Ye Sebea le biɔ se me ke ɖo dɔ ne wo ne va wɔ hã. Wobe prefe. O, leke prefe na be ne woaxɔ ame kɔa? Ye wo kpatse ne eko ta ŋuti kaka va yi. Adenyɔ ye le yewo be tagbɔ le fi ma. Nye emɛ ɖa kɔa. Woava xɔ ame kɔ ye wo ma nyɔ. Eya yewo ɖaɖi ama. Yewo ɖaɖi ama ɖi la dzo lo. Kɔ wobe wo kpa ɖa wo ŋutɔ kpa ɖaka ɖewo keŋ kɔ vɛ. Ame yiwo wɔ nu ma wo de ma ɖaka. Ame yiwo menyɔ oa wo gale wo bla le aŋe me sɔ va yi ɖiɖi. Ye wobe yewoa wo ku do ɖo afi wo xɔ amewo la edo hã wo me wo tu mo. Wo gblẽ doa da ɖi nenema. Edo ma me se be ava ame ya wokɔ vɛ ya. Yewo va ɖaka yewo kpɔ be yewoakɔe ɖe se be me nɔnɔ nɔ akɔ va ɖaka nɛ o. Aŋe amewo bla me ɖo kɔ asi se be ada ma doa me kɔa ekɔ keke ɖe yi kɔ yi kɔ dzo. Togbɔ le ɖoɖowo mea, ame kukuwo honɔ kpo ɖinɔ nene o ɖe, mi wɔ afɔ ɖeɖe kpea prefea ŋutɔ nya ke be gblɔ ɖeɖe ke be nya me ke gbɔ xɔ amewo. Míagblɔ be prefea yewo ame kukuwo ho ga gblɔe be yematso ko ava xɔ ame kukuwo ko nenem o. Ame bubu be amewoe. Hafi nahoa, aƒevi yenye, Togovi dzidzi yenye, Flawusa Gbadovi dzidzi yenye ta ne so ko va xɔ ame nenema yeaɖe problème. Kɔ magblɔ be ye ŋutɔ dzi bokɔŋ. Wova kafa le gbɔ le prefecture be ebutsu ka dzi yenɔ hafi wova xɔ ame kukuawo. Vɔ ye woka fɔ kɔa nu ya afã bia wova wɔe ne dua. Míabe dzu legba be yaxɔ gbɔ̃ kple tɔwo kɔa etsɔ ga na wo ƒle gbɔ̃ kple nuwo va na edzu legba hafi wova te ame kukuawo wɔwɔ. Ke míagblɔ be akpa ma nenem wɔ ye ma. Ɛhɛ, ke ke wowɔ ɖeke be ne fia ape ɖe ne yɔ. Oh, mekpɔ suƒo ɖe. Nyisɔ be ɖe kpoe ya. Nyisɔ kpoe. Mekpɔ suƒo ɖe susu ye dzo ne menyɔ wa. Ayɔ. Maɖo ŋku ee mede ƒo. Ke gbɔ ye nu gbɔ va le yi ɖeke fifi. Hafi nu kpɔtɔewo va dzi ee mesuƒo. Hafi wova le sukula tsia sukula hã wobe yeaɖe dzo. Sukula hã mekpɔ be wova tɔ to be womekpɔ mɔ ɖe sukula dzo. Leke sukula ye miawo hã miyi hafi nye ŋgba ne edua Togo dua. Eye woagbã suku la akɔ va tso ɖe amewo ɖiƒe, ame vɔ̃wo ɖiƒe, fi woɖina amewo tsina ƒome le wo me dzesitɔ ne woava da suku la le fi ma ɖe, ɖeviwo ava ɖo problem oa? Kɔa wole dzi kakakaka míava gblɔ be suku la hã eva tsi fi ma. Kɔa ye wòva tsi ɖe míabe kɔdzia, ye woɖe kɔdzia le fi ma. Meka dzi be ne tso fia ave kpɔe. Ye woɖi kɔ va da ɖe fi ma. Ye woso kɔtɔe nɛ. Kɔtɔe nɛ wosɔ va sɔ kɔdzia kɔ da ɖe fi ma. Kɔ eŋua nye nu ye ke xaxa ɖe glãme na mi ale bena mi mete gblɔm o. Miabe du ya ma ŋutɔ edze sii. Ene be yeagblɔe fũu kɔa? Vɔ enya nyui gbɔ nèle vɔa, ewòe gbɔna ame vɔ̃ nye ge. Anye gbɔ̃ lae va yi asia. Kɔ eva na be nya ye wɔ nenema kɔa, nye tɔgbui dovia yi megale dem o. Megale nu dem eme kura o. Ne nua dzɔ kɔa, meyɔna Sebe, Asebe, nu ya leke va ya, leke wola wɔ ɖo? Kpɔa, wobe leke Asebe yɔna be nye me yɔyɔ ɖe me mekam o. Woawo ŋutɔwo fia woƒe dɔwɔlawo ɖeɖe ne woyewoava ɖi amea. Ne woyina va ɖi loo, ne nya ɖe va, woawo ŋutɔ ne woyina va ɖi loo, ame mele asinye o. Ɔbu nɔvi menye. Nye ŋutɔe dona go gba, nu ye meve do wɔ gba ye meɖuna. Nyemame ɖeke tɔ dzi mɔ loo.